Herkese merhaba. Dinler tarihinin en ilginç, en büyüleyici zıtlıklarından birini keşfedeceğimiz görsel analizimize, incelememize hoş geldiniz. Bugün aslında çok tanıdık bir ismin, tamamen farklı bir inanç sisteminde nasıl bambaşka derin bir teolojik sembole dönüştüğüne yakından bakacağız. Yani tarihi figürlerin nasıl farklı anlamlar kazandığını konuşacağız. Hazırsanız hemen içeriye dalalım. Peki gelelim o büyük soruya. İsmail peygamber Hristiyan kaynaklarında tam olarak nasıl anlatılıyor? Şöyle düşünün, İslam geleneğinde Hz. İsmail'i İbrahim'in o itaatkar oğlu, Kabe'nin inşasındaki temel taşlardan biri ve çok önemli bir peygamber olarak biliyoruz değil mi? Ama Hristiyan kaynaklarının sayfalarını, özellikle de Yeni Ahit'i açtığımızda, inanın bana karşımıza bambaşka bir tablo çıkıyor. Bu metinlerde İsmail, tarihi bir figürden ziyade son derece sembolik yani alegorik bir tartışmanın adeta merkezine oturtuluyor. Düşünsenize iki devasa gelenek aynı tarihi karaktere bu kadar taban tabana zıt yaklaşabiliyor. Gerçekten inanılmaz. Kısaca bugünkü yol haritamızdan bahsedeyim. Önce Hristiyanlıkta İbrahim ve soyu meselesiyle başlayacağız. Sonra Yeni Ahit'te İsmail'in yerine, ardından Pavlus'un o ünlü alegorik yorumuna bakacağız. Oradan kan bağı ve iman bağı çatışmasına geçip en sonunda da konuyu eski ve Yeni Ahit sembolizmiyle güzelce toparlayacağız. Evet, ilk durağımız Hristiyanlıkta İbrahim ve soyu meselesi. Şimdi konuyu tam kavrayabilmek için o bildiğimiz temel aile dinamiğine, yani İbrahim, Sare ve Hacer üçlüsüne, Hristiyan metinlerinin perspektifinden bir bakmamız şart. Biliyorsunuz Yeni Ahit'te Hz. İbrahim'in yeri bambaşkadır. O kelimenin tam anlamıyla tüm inananların atısıdır. Fakat bu metinler çok net bir uyarıda bulunur. Mesela Matta ve Luka İncil'lerinde Hz. İsa'nın İbrahim'in soyundan geldiği söylense de sadece biz İbrahim'in soyundanız diyerek o fiziksel kan bağına güvenenlere çok sert bir eleştiri vardır. Yani diyorlar ki sadece genetiğinize güvenmeyin. Biyolojik miras tek başına ruhsal bir garanti falan sağlamaz. İbrahim'in iman yolundan gitmezseniz o manevi ayrıcalığı kaybedersiniz. Çok net. Gelelim meselenin asıl odak noktasına, yani Yeni Ahit'te İsmail figürüne. Bu görseldeki karşılaştırma aslında her şeyi çok güzel özetliyor. İbrahim'in soyuna dair yapılan o uyarının altını doldurmak için Hristiyan teolojisinin çok güçlü bir sembole ihtiyacı vardı. Ve metinler burada o meşhur keskin ayrımı kurguluyor. Bir tarafta kan bağı, yani sadece biyolojik, fiziksel bir soy var, diğer tarafta ise iman bağı, yani tamamen manevi bir miras duruyor. Hristiyan inancına göre insanları İbrahim'e bağlayan şey kan değil, imandır. İşte İsmail tam da burada o sol taraftaki salt fiziksel, biyolojik soy çizgisini temsil etmek için devreye giriyor. Yeni ahit kaynaklarına baktığımızda İsmail'in doğumu ilahi bir vaat veya mucizevi bir müdahale olarak anlatılmaz. Tam tersine metinlerin kendi tabiriyle tamamen olağan yoldan, yani bedenin isteğiyle doğan bir çocuk olarak tanımlanır. Yani Hristiyan metinleri şunu kabul ediyor: evet, İsmail İbrahim'in biyolojik oğludur ama onu o ilahi vaadin taşıyıcısı olmaktan tamamen çıkarıyorlar. Onu ruhsal mirastan mahrum kalan sıradan bir doğumun sembolü olarak yeniden tanımlıyorlar. Neden peki? Çünkü ilahi vaatle doğduğuna inanılan İshak ile aralarında devasa bir teolojik zıtlık yaratmak istiyorlar. Tarihi bir şahsiyetin böyle soyut bir kavrama dönüşmesi gerçekten büyüleyici bir durum. Peki bu dönüşüm nasıl oldu? İşte burada üçüncü başlığımıza, yani Pavlus'un o meşhur alegorik yorumuna geliyoruz. Az önce bahsettiğimiz o tarihsel hikaye kendi kendine teolojik bir doktrine dönüşmedi tabii. Bu noktada karşımıza Hristiyanlık teolojisinin baş mimarlarından elçi Pavlus çıkıyor. Pavlus'un Galatyalılar veya Romalılara yazdığı mektupları anlamak için iki çok temel kavramı cebe atmamız lazım. Birincisi alegori, yani gerçek tarihi kişileri alıp çok daha derin manevi gerçekleri anlatmak için birer sembol olarak kullanmak. İkincisi de manevi çocuklar kavramı. Pavlus çok net bir şekilde İbrahim'in gerçek çocuklarının onun DNA'sını taşıyanlar değil, onun Allah'a olan imanını alıp kendi hayatlarında yaşatanlar olduğunu savunuyor. Yani yeryüzündeki diğer milletler kanla değil, bu manevi çocukluk sayesinde kutsanıyor. Bakalım bu düşünce kaynak metinlerde nasıl hayat bulmuş? Pavlus yazdığı mektuplarda doğrudan Hacer'i köle kadın, Sare'yi ise özgür kadın olarak tanımlıyor. Mantık da şu: köle olan bir kadın ancak köle çocuklar dünyaya getirebilir. İşte tam da bu argüman üzerinden İsmail'in o manevi mirastan tamamen dışlandığını savunuyor.
Erken dönem Hristiyanlar da bunu sahiplenip, bizler köle kadının değil, özgür kadının çocuklarıyız diyerek kendilerini İshak'ın temsil ettiği o vaat edilmiş özgür olan soya bağlıyorlar. Bu tek cümlelik alıntı, abartmıyorum, Hristiyan teolojisinin kelimenin tam anlamıyla kilit taşıdır. Bu da bizi 4. konumuza, yani kan bağı ve iman bağı arasındaki o keskin ayrımın sonuçlarına getiriyor. Şimdi İshak ve İsmail'in hikayelerinin böyle uçlarda gezmesinin, bu kadar zıtlaştırılmasının altında yatan çok temel bir sebep var aslında. Hristiyanlık kendi evrensel kimliğini bir temele oturtmaya çalışıyor. Buradaki en can alıcı nokta şu: Yeni Ahit fiziksel kan bağını tamamen devre dışı bırakıyor. O dönemki Yahudilerin "ama biz İbrahim'in soyundanız" şeklindeki güçlü argümanı bizzat İsmail örneğiyle çürütülüyor. Metin diyor ki, İsmail de İbrahim'in biyolojik oğluydu ama seçilmiş değildi. Yani mesele senin kimin soyundan geldiğin değil, mesele tamamen o ruhsal vaat. Biyolojik torunlar otomatik olarak Tanrı'nın çocuğu sayılmıyor. Gerçek torunlar o vaat edilen çocuklardır. Bu da evrensel bir din olma iddiasının gerçekten de en güçlü omurgasını oluşturuyor. Ve nihayet, Paulus'un inşa ettiği bu kurgunun en tepe noktasına, eski ve yeni ahit sembolizmine geliyoruz. Şimdi sizden pür dikkat bu tabloya bakmanızı rica edeceğim. Çünkü gerçekten çok ilginç bir simetri var burada. Paulus'un alegorisinin en karmaşık ama en kusursuz işleyen katmanındayız şu an. Sol tarafa bir bakın, Paulus, Hacer ve İsmail'i yan yana koyup onları bedenin isteği, kölelik ve ilginçtir ki Sina Dağı ile eşleştiriyor. Dolayısıyla sol taraf Yahudilere verilen şeriatı, yani eski ahiti sembolize ediyor. Sağ tarafa geçtiğimizde ise Sare ve İsa'yı görüyoruz. Onlar neyi temsil ediyor? İlahi vaadı, özgürlüğü ve tabii ki İsa Mesih'le geldiğine inanılan ruhsal kurtuluşu, yani bütünüyle yeni ahiti. Anlayacağınız İsmail, metinlerde sadece bir kardeş değil, kanunu, şeriatı ve köleliği temsil eden devasa boyutlarda bir teolojik zıtlık figürü olarak kullanılıyor. Bütün bu incelediğimiz kaynakları toparlayacak olursak, yeni ahit metinlerinde İsmail'in kendi başına bir peygamberlik misyonundan veya İslam kaynaklarında gördüğümüz o Kabe'yi inşa eden fedakar evlat rolünden eser bulamazsınız. Hiç bahsedilmez. Bunun yerine İsmail figürü tamamen biyolojik doğumu, o fiziksel kan bağının yetersizliğini ve ruhsal mirasın dışında kalmayı anlatan son derece güçlü bir edebi ve teolojik araç olarak kullanılır. Kısacası, Hristiyanlık kendi inanç sistemini, yani yeni anlaşmayı meşrulaştırmak için bu köklü, tarihi karakteri tam bir karşı ağırlık olarak konumlandırmıştır. Olayın özeti tam olarak bu. Bugün incelediğimiz metinler bize dinler tarihinin ve teolojinin aslında ne kadar çok katmanlı bir yapı olduğunu harika bir şekilde kanıtlıyor. Aynı isim, aynı coğrafya ama günün sonunda birbirinden tamamen farklı iki teolojik evren. Biyolojik bağın ruhaniyet karşısında nasıl sembolik bir mağlubiyete uğratıldığını hep birlikte detaylarıyla gördük. Peki tüm bunlardan sonra sormak istiyorum. Sizce aidiyet dediğimiz o büyük kavram, damarlarımızda dolaşan kanda mı gizli, yoksa sadece zihnimizde ve ruhumuzda taşıdığımız inanç bağlarında mı? Bu soru üzerine biraz düşünmek lazım. Bir sonraki görsel analizimizde, yeni bir kaynak incelemesinde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.